Selamat pagi anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Nah, sebelum kita melakukan pembelajaran hari ini, sebaiknya kita berdoa dulu ya. Oke, Ibu akan pimpin doa untuk memulai pembelajaran. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Nah, siapa teman kalian yang tidak hadir hari ini? Hadir semua ya? Baik. Nah, anak-anak, sebelum kita melakukan pembelajaran, agar kita lebih semangat, kita bernyanyi dulu bersama-sama, yaitu bernyanyi ada sepeda. Kita bernyanyi bersama-sama, oke? Nah, setelah kita bernyanyi, siapa tadi yang berangkat sekolah naik sepeda? Ada tidak yang naik sepeda? Nia naik sepeda tadi ya? Iya. Kenapa ya roda sepeda itu dapat bergerak? Karena apa ya? Ada yang tahu tidak? Apa, Burhan? Iya, karena adanya gaya yang mempengaruhi gerak benda. Pertemuan sebelumnya kita sudah belajar mengenai gaya dan gerak benda. Ada yang masih ingat gaya itu apa? Vincent, gaya itu apa? Iya, gaya adalah tarikan dan dorongan yang mempengaruhi gerak benda. Sedangkan gerak itu apa? Ada yang masih ingat? Kedudukan suatu benda terhadap benda lainnya. Nah, untuk pembelajaran hari ini kita akan praktik atau melakukan percobaan mengenai hubungan gaya dan gerak benda. Anak-anak nanti akan bersama Bu Guru dan teman-teman kalian akan mencoba melakukan percobaan, yaitu hubungan gaya dan gerak benda dengan benda-benda di sekitar kalian. Yang pertama, coba kalian keluarkan kertas kalian. Ibu sudah mempunyai kertas atau tisu. Coba kita remas tisunya. Kita remas. Apa yang terjadi? Iya, karena adanya gaya, yaitu menyebabkan perubahan bentuk suatu benda. Untuk percobaan yang kedua, yaitu coba kalian berdiri, kalian dorong meja kalian. Apa yang terjadi? Iya, karena adanya pengaruh gaya menyebabkan benda yang dia menjadi bergerak karena adanya gaya dorong. Nah, anak-anak, setelah kita melakukan percobaan tadi, anak-anak ibu beri tugas untuk mengerjakan tugas di buku kalian nomor 8. Karena anak ibu beri kesempatan untuk berdiskusi dengan teman sebangku kalian. Ibu beri waktu 5 menit, cukup ya? Cukuplah. Sudah selesai? Ada yang berani untuk menyampaikan jawabannya dengan teman-teman yang lainnya? Harus berani, nggak usah malu, karena kita sama-sama belajar. Sudah? Ya, pintar. Guru akan membagi kalian menjadi 3 kelompok. Masing-masing kelompok ada yang beranggotakan 4 orang dan ada yang 3 orang. Kira-kira kita akan melakukan percobaan apa ya? Nah, tentang hubungan gaya dan gerak dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang pertama, nanti anak-anak bersama kelompoknya mendiskusikan jika anak-anak menggelindingkan bola, apa ya yang terjadi? Kemudian yang kedua, anak-anak melakukan percobaan ketika anak-anak menjatuhkan benda. Kemudian yang ketiga, anak-anak melakukan percobaan ketika anak-anak mendorong benda. Hubungan gaya dan gerak apa yang terjadi nanti anak-anak diskusikan dengan kelompoknya. Ibu beri waktu 15 menit untuk kalian diskusi dan melakukan 1, 2, dan 3 sudah selesai. Nah, nanti ibu beri waktu kalian perwakilan masing-masing kelompok untuk mempresentasikan hasil kerja kelompok kalian. Maju ke depan satu persatu. Nanti didiskusikan apakah sama atau tidak. Nah, anak-anak
kelompok 1, 2, dan 3. Anak-anak sudah hebat semua melakukan presentasi hari ini. Nah, anak-anak ada yang bisa menyimpulkan pembelajaran kita hari ini mengenai hubungan gaya dan gerak? Ayo, siapa yang berani menyimpulkan? Ayo coba Vincent. Iya, pinter. Jadi dapat kita simpulkan bahwa gaya adalah tarikan atau dorongan yang menyebabkan benda bergerak, sedangkan gerak adalah perpindahan yang disebabkan oleh gaya. Jadi tanpa adanya gaya, benda tidak dapat bergerak. Pinter, kalian hebat semua hari ini. Nah, sebelum kita menutup pembelajaran, Ibu beri tugas untuk pertemuan kalian selanjutnya. Kalian mengerjakan di rumah kalian masing-masing, yaitu mengidentifikasi jenis-jenis gaya. Nah, hasil kalian akan dikumpulkan pada pertemuan selanjutnya. Pinter. Sebelum kita pulang ke rumah kita masing-masing atau menutup pembelajaran, kita doa terlebih dahulu agar kita selamat sampai di rumah masing-masing. Ibu akan pimpin doa untuk menutup pembelajaran pada hari ini. Semuanya duduk siap ya.